Silica. It's one of the most common substances on Earth. It can be found in materials like sand and rock, and building products like concrete and brick. When a worker cuts, grinds, or drills materials that contain silica, dangerous crystalline silica dust is released into the air. As the worker breathes, silica crystals flow into his mouth and nose and down the air passages deep into the lungs. The tiny crystals enter the small, fragile air sacs, where oxygen is absorbed into the blood. Immune system cells, called macrophages, engulf and try to dissolve the crystals, but they are unable to. Over time, more and more crystals build up inside the macrophage cells. The macrophages carry the silica into the walls of the lung, where they die. Scar tissue forms around the dead cells and spreads as more cells die. This damage can continue even after the exposure to silica stops. Eventually, so much scar tissue forms that the lungs can no longer function. For information on how to protect yourself from silica exposure, visit WorkSafeBC.com. Asbestos is a fibrous mineral that's resistant to chemicals and heat, and very tough. It was also added to the building materials of many older homes. As a worker or homeowner, the hazard exists when undertaking a renovation or demolition. The danger is releasing the asbestos fibers into the air. When a worker breathes, asbestos fibers enter the mouth and nose and flow down the air passages deep into the lungs. The fibers lodge in the delicate lung tissue where oxygen is absorbed into the blood. Immune system cells try and break down the asbestos fibers and become damaged and die. Scar tissue forms around the dead cells and spreads as more fibers embed in the lungs. Asbestos fibers can remain in the lungs for long periods, and the scar tissue that results continues to develop for many years after exposure. Eventually, so much scar tissue develops that the lungs stop working. Since the year 2000, more workers have died from asbestos disease in BC than any other workplace injury. For information on how to protect yourself from asbestos exposure, visit WorkSafeBC.com.เป็นโรคที่เนื้อปอดถูกทำลายสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการสูบบุหรี่ค่ะนอกจากนั้นยังอาจเกิดจากการสูดดมสิ่งเป็นพิษเช่นมลภาวะไอเสียฝุ่นสารเคมีเป็นระยะเวลานานๆค่ะในผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพองทางเดินหายใจและถุงลมขาดประสิทธิภาพก
การแลกเปลี่ยนอากาศจะเป็นไปได้ยากเพราะทางเดินหายใจและถุงลมขาดความยืดหยุ่นก๊าซจึงเข้าออกยากผนังของถุงลมบางส่วนถูกทำลายจึงไม่สามารถแลกเปลี่ยนอากาศได้เต็มที่ผนังของหลอดลมหนาผิดปกติและบวมอากาศจึงเข้าไปได้น้อยเซลล์ของทางเดินหายใจมักอักเสบมีของเหลวและเมือกเกาะอยู่มากจึงอุดกั้นทางเดินหายใจทำให้อากาศเข้าไปได้ยากค่ะผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้ในระยะเริ่มแรกมักจะไม่มีอาการแต่ต่อมาเมื่อเป็นมากขึ้นอาการจะแสดงชัดขึ้นตามลำดับโดยอาการสำคัญที่พบบ่อยๆได้แก่หายใจลำบากหอบเหนื่อยและหายใจมีเสียงวีดปัจจุบันยังไม่มีการรักษาใดๆสามารถทำให้โรคถุงลมโป่งพองหายขาดได้ค่ะแต่การใช้ยาจะช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นและปอดถูกทำลายช้าลงค่ะห่างไกลจากบุหรี่เข้าไว้นั่นเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณห่างไกลจากโรคถุงลมโป่งพองได้เช่นกันนะคะไว้กลับมาพบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้สวัสดีค่ะ